你好，威廉。OK，来开始。等等，我让分析。你好，我按Afiq，我就是jalan kucing，你好，我叫Afiq，我住在jalan kucing。我是一位 promoter Praktikal。我今年20，我是一，谢谢。谢谢。